Khat veivei Pasian in ah hong lok zek kei leh nuam na kisa lua pahpah ahi tam cih ding khat in ah i om a, tawmcik khat i thuak khak ciang la Topa bang hong phawk nawn lo na hia a kici nuam pahpah hi a, nungzuite in zong long sungah, gunkuang sungah Jesu tawh tuangkhawm, Jesu i mu in ah a huihpi nak nun lua i cianga a nungzuite in Topa ko si le ung nang hong awlmawh lo maw ci zazen uh in ah, tua a ihmu pen si masa le kilawm zaw phial napi in ah, tua bangin ah tunin i hun, Pentecost ni ahi a, Pentecost ni thu gen loh ding maw, gen ding maw cih saikak a hak mahmah hun khat ahi a. Ahi hangin ah Pentecost ni pen zong kum khat a khat vei bek mah hong tung ahih manin ah, leitung bupin tuni-in ah a na zat uh khat hi a, Japan panin ah nisuahna gam pan na na zang ding uh a, ei ihmut zawh ciang zong America te na zang to lai ding uh ahih manin ah tua Pentecost ni tawh kisai tam lo gen kong sawm a, tua lo pen dencia i zawhna lamah zong khatvei a kilem leh thungetna zong nei lai ni-in ah. In Pentecost Feast cih plural kong koih a, bang hang hiam cih leh, Thuciam Lui ah zong Judah-te in ah tuni tanin ah Pentecost a zang uh a, amau tua festival i ci ding hiam, pawi zatna khat ahi a. Tua le ei New Testament ah tu hun cianga Kha Siangtho hong kibuak ni a Topa ompihna tawh kisai bangzah hiam na gen leng ci ka hi a. Lai Siangtho pen a kitel zaw deuh dingin ah sappau ah kong koih sang ci-in ah hiah Exodus Paikhiatna kong sim ding a. Pasian in ah Judah-te a minam dinga a teelna muntak ahi a. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima a hi a, note pen keima siampi, nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute na gen ding ahi hi, a ci hi. Tua ciangin ah a ban sim ding hi leng, Exodus Paikhiatna 34, 22na mah zong, nipi kalte pawi cih ciangin ah Festival of the Weeks kici ahi a, week, nipi kal week sagih ciang maw, nipi kal sagih zawh ciang, tuate a mai-ah om. Mangbuh a tung masa pawi ci-in ah, wheat lakna pen Pentecost ni ahi a. Pentecost pen tua wheat, barley lak zawh gei, Passover, Good Friday le Easter Sunday i zat pana tua tuni pen nipi kal sagih cinna ahi a, ahih kei leh ni 50 cinna ahi a. Tua pen Topa in ah a mite kiangah na zang ding uh hi a ci a. Tua ciangin ah Acts sungah Nasepte ah, Sawltak Nasepte ah hih ci-in a ci a, Pentecost ni a hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh a hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amau lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh a sukha kim hi. Amaute khempeuh in Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam panin a hong pai Jew mi biakna hahkat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. Tua Pentecost, Old Testament a Thuciam Lui a Pentecost tawh kisai le tua a taktaka hong tung pen tawh kisai tam lo genna neih sawm hi a. Thupatna ah hih manpha ka sa, hiah Dr. Jerry Vines in ah, Khristian tangpi, biakinn a kikhawmkhawm a tangpi, tuate in ah Calvary ciang tungin ah Calvary cih ciang ka mawhna Topa in ah hong maisak ta, hong ngaidam ta cih ciang tung in ah, a hiang Pentecost a Kha Siangtho hanga vangliatna, power, tua ciang tung lo hi ci ve. Piangthakna ciang tungin pianthak zawh nuntakna, gualzo nuntakna tung kha lo tu lai in ah tam lua hi ci. Tuni in ah ei ZCF te zong piangthak mah, a hiang in ah Khristian nuntakna, gualzo nuntakna tan tung lo na hih leh Pentecost tan tung lo. Maw, Calvary tan tung, a hiang Pentecost na zang nai lo. Tua kikal ah mi a vak thap tam lua ci. Bang hang hiam cih leh ci ve man hi lai ah maw. They have been to Calvary, mawhmai nadingin ah Calvary na tung uh a. A hiang in ah Pentecost i power, Kha Siangtho piak vangliatna tua tang dingin ah tua tan tung lo hi. Bethlehem pen Pasian ei tawh hong omkhawm Christmas ni-in i gen zel uh a. Calvary pen Pasian in ah ei a dingin hong sepsak, Pasian ei a hi cihna hi a. A hiang Pentecost pen Pasian ei sungah hong teng ta, maw, ei ah hong om ta, ei pen hong luah, a kammal tak bel hong luah, hong zang tua, amah tua hi. Tuni in ah tua Pentecost in a deihna, a ngimna tak pen a dawi mahmah, Judate lau a nungzuite innsung khawnga kikulcipte pen Pentecost hong tun tak cianga lau nawn lo, note in ah Jesu na that uh in ah, a hiang Pasian in ah thosak kikin tua vangliatna tawh tuni thu hong gen ka hi uh hi. Ci ngam ahih manin ah tuni in ah i nuntakna tua Pentecost gualzawhna kisam mahmah i sa. Khalam dinmun ah bangzah hiam, tam lo cik kong gen sawm ding a. Pentecost pen tua barley buhlakna, barley buhlakna le mangbuh wheat lak kipatna lian a a om khat ahi a. Nipi kal sagih sim toto ahih manin ah Judate in bel Festival of the Weeks ci ciat uh in ah, Sukkot a ci pawl zong om uh a, oh, Shavuot a ci pawl om a. A hiang in ah tua Pentecost, pen cih pen 50 cihna ahi a, 50, ni 50 cinna ci in ah. Tua ciang, tua lai-ah bang om hiam cih leh bread, belam a maw, tuuno tawh biakna maw, bawng tawh biakna hi lo in ah, amah an lak pawi ahih manin ah, an lak lungdam kohna ahih manin ah, bread nih siampite in ah Pasian mai-ah koih uh hi. Tua bread-te zong silngo tawh a kisawh hi ci ciat hi. Mun dang a, hun dang a te ah silngo sawh lo kici hi. A hiang tu hun pen ah, Pentecost ni pen ah, a silngo kisawh bread nih ap uh hi. Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah, Pentecost ni hong tun taktak ciang uh a, Judate hun lai-ah ahi hi pen uh. Pentecost hong tun taktak ciangin leitunga minam nih bek om a, Juda minam, Gentile-te, tuate nih tangin bread nih tuak a na ap uh hi ci. Pasian in tua pen thukhun in na na nei in ah, kei mai-ah bread nih nong ap ding uh hi ci-in lungdam kohna ahih manin, tuni in ah Pasian mai-ah hua pek a Judate in ah Gentile-te zong Pasian program ah hong pasak Pasian in ah, tua ah Topa min in ah lungdam kohna na na nei uh hi. A nihna, Israel-te i pawi hong ci ning in ah, festival peuhpeuh ni thum pan ni sagih hi ta, hi gige hi. A hiang hih Pentecost pawi pen ni khat bek hi leuleu ahi ve. A lamdang mahmah khat hi. A dangte pen ni thum maw, ni sagih maw hi in ah, a hiang tua tuni a Pentecost pen ni khat bek kizang hi. Bang hang hiam cih leh buh lak laitak maw, an lak laitak ahih manin ah, an lak kinawh mahmah laitak ding ahih manin ah, tua hangin ni khat bek zangsak hi. Tuni in ah Pentecost pen a ni kiseh tuam om loin, bang hang hiam cih leh, hua lai-a Passover, ei gen theih dingin ah, Good Friday le Easter Sunday pana simtoh ni 50 hi gige ahih manin ah a tuam a kiseh tuam loin hua Good Friday en kawm a, ahih kei leh Easter Sunday en kawm a Pentecost hong piang hi ci-in ah i na ciamteh ding deih a. Tua anlak pawi ahih manin ah anlakna tawh kisai Joel ah hih thu a om a, anlakna, ni nunung ciangin ka kha ka bua ding a, ci ei ve Joel sungah zong, ka kha ka bua ding a, na tanute na tapate un ah bang a mang mu ding, ahih kei leh vision mu ding cih tua kizom pen ah Joel in bang gen hiam cih leh anlakna tawh zom ahih manin ah, tua anlakna guah masa cih leh guah nunung cih omsak hi. Guah masa pen in ah hih a leitang pen nipsak hi. Guah masa in. Tua ciang guah nunung pen in a an pote taksak hi. Tua zawh ciang ki-at pan hi. Tuni-in ah tua in bang hong ensak hiam cih leh i nuntakna Kha Siangtho in ah anlak, anla, hih Pentecost pen khamangthang kaihkhopna, khamangthang lakna mun, lak hun hong hisak hi. Topa in ah ama an ading mi tampi a kaihkhop hun hi a, spiritual harvest, khalam a buh at hun a tunsakna hi. Tua hangin ah camp khawng hih bangah i kikhop ciang zong Pasian in kei hong hopih na cih pen uh, tua tak pen Topa Kha Siangtho mah in hong atna mun, hong lakna mun, hong kaihkhopna mun hi. Thugenpa tungah kinga hi khin masa loin Pasian Kha in ah a sepna i kihon bang zelin ah, maw, i kihon bang zelin Topa in ah sem a, Pentecost i a ngimtak pen harvest, buh lakna hi, an lakna hi. Tuni-in ah Pentecost hong tung ta ahih manin, Topa aw, khalam ah zong an hong laksak in, khalam ah zong gah pha. Pawlkhatte adingin na lungtang uh guah masa kul mai thei, lungtang takte adingin guah masa tam deuh hong zuk kul mai thei. Pawlkhatte Pasian in zong a khaici hong tuh zo, zong po zo, zong gah sawm khin zo, tua pen gah, bang a guah nihna, maw, a guah nihna pen gah phatna nuntakna. Tuni-in ah tua tawh kisai sau gen ding hi leng, tomcik in ah hih cin hong zo leng. Na nuntakna Pasian in ah guah masa hong tansak leh, piangthak ing, Kha Siangtho in kei hong luah mah na cih leh zong, guah nihna, guah thumna, Pasian in a hun bang zel a nang ah na gah phat nading guah zusak nuam hi. Tua pen tuni-in ah hih Joel pan a i na sin dingin i deih a, Kha Siangtho in ah buh atin ei a tak, ei i nuntakna gah pha hi dingin Topa in ah hong deih, tua dingin ah hong siam hi ci-in ah i gen nop hi. Judate i festival dangte pen restriction, thukhamna, thukhalna, tua na hih thei kei ding uh, tua ci-in na om ding uh, kawng gaksa in na ne ding uh, maw? A nek ding uh, te nangawn zong hih bangin na huan ding uh hi. A guh zong, a gentehna in Paikan pen, Passover pen bangah a guh zong khat zong tan lo ding. A tuu, a ke, a belam pen kum 1 mi hi ding. Seh cih ciat ahi ve. Nawhsa in na ne ding uh hi. Ahi zongin ah Pentecost a pen fasting zong om lo, nek cih taka nek ding hun hisak ahi ve Pasian in. Tuni-in ah Pasian in ah khalam Kha Siangtho in ei hong luah tak ciangin i lungtang sung i nuntakna pen gilkial dangtakna mun hi nawn loin Topa tawh nekkhop bawlna mun hisak nuam hi. Thu nih in ah a gentehna in Revelation Mangmuhna a lian 3 a neu 20na, kongkhak kiu in ka om hi, kong nong hon leh an kong lut ding a, an i nekhawm ding hi kici cih ciat pen hoihtak sim le uh cin, a pau bul pen in ah kong kiu a nong hon leh nang tawh nitak an ka ne khawm ding hi, ci ci ciat ei ve. Nitak an pen Greek-te hun lai khawng, Rome-te hun lai khawngin nitak an pen an lim penpen, tam penpen nek hun hi. Pasian in ah hong nekpih nop pen a lim penpen hong nekpih nuam hi. Amah tawh pawi bawlna hong zangsak nuam hi. Topa Jesu in hih lai zong kong koih a, Topa Jesu in Pasian gam, vantung gam pen kumpi khat in ah a tapa zi neihna mopawi ah mi tampi an ne dingin a sap tawh kibang hi ci ve. Tua hanga Tony Campolo in ah a laibu gelhna, "God is inviting you to a party," ci ve. Pasian gam pen, Pasian in hong pai vo, hong ne vo cih tawh kibang hi. Tuni tak lamin Pentecost pen ah Kha Siangtho a kibutna peuhpeuh ah kiningcing ahi ve. Kahna zong kicing, lungdamna zong kicing, neih le lam piakkhiatna zong kicing, lungtang damna zong kicing maw. Keu vilvel a kikhenna cih om lo ei ve. Tua ngimna hi. A lian mahmah kong gen nop, thu lian mahmah pen hih a bana pen hi. Pentecost ni in ah Exodus 19 dena i simna a bul en leng Pasian in Mosi kiangah mual tung lamah hong kahto in ci. Mosi kahto. Pasian in ah minam ahi nai lo silate pen minam teelin kong teel a, keima mi na hi ding uh a, mi siangtho na hi ding uh a, Topan dena i simna mun tua ci ei ve. Israel kici pen Pentecost ni a piang ei ve. Ni 50 cin ni a piang ei. Amau Egypt pana hong paikhiat zo a kisimto ni 50 ni in ah Pasian in Mosi pen mual tungah sam hi. Tua hangin tua Israel minam i cih pen a min kipiakna, ahih kei leh minam Pasian teel hihna Pasian in a pulak ni pen Pentecost ni hisak hi. Tua munah Pasian in bang hih hiam cih leh, ka mite hi ta ding na hih manun ci-in ah thukham 10 na pia hi. Gamtat ding dan pia hi. Ahi zong a Lai Siangtho na sim uh leh, a Lai Siangtho na sim uh leh, Mosi in tua thukham 10 hong la in ah, aman ah tua thukham 10 tawh hong ciahsuk tak ciangin ah, Israel-te pen in kum ni 40 zan 40 amah hua lai-ah om mawk ahih manin ah, amau bawng khawng na bia man uh e. Bawng khawng na bia man ahih man, tua Mosi pen heh lua mahmah in tua Pasian tablets pen maw, a bana tawh hong gen khawm hi. Tua Pasian thupiakna suangte pen tawh, tua a mi, banga bawng khawng bia a na lamte khempeuh tua lam a den ciangin tua ni-in ah mi 3000 si hi. 3000 mi si. Hih i gen tawh kizom lianin, New Testament a Pentecost, Jesu thawhkik ni pan simto ni 50 cin ni-in ah Kha Siangtho kibua hi. Kha Siangtho kibua a, tua ni-in Peter in thu gen a, mi 3000 lian piangthak ei ve. Hih lai-a Thuciam Lui-ah mi 3000 si. Ahi hang Thuciam Thak-ah Kha Siangtho hong tun ni-in ah mi 3000 in ah Pasian theihna hong nei. A kizawi tawn toto. Tua pen bang hong om hiam cih leh, Pasian pen hong kumsuk ci ei ve, hiah Sinai pen ah, Sinai mual panin. Hiah Sawltakte tangthu a lian 2-na pen ah zong, vantung panin huih hat tak hong nung in ah, Topa, hua van Sinai mual a lingsak damdam pa pen Kha Siangtho bangin hat takin hong kumsuk in ah, mite tung ciatah hong tung. Tua Sinai mual a pa pen maw, huih le mei bang a, meikuang khawng, meikhu khawng a kidawk pen, tuni in ah Pentecost ni in ah meikuang bangin hong kilang, lei bangin hong kilang maw. Tua tam lo khat i gen nop hi in ah, Mosi pen hong paisuk ciangin, Israel tenah amau ut bangin na na nungta uh a, na na bia uh a, amanah tua suangte, suang tawh a mite deng a, ci ninah Peter inah thu hong gen leh mi 3000 tua ninah hong piangthak a, thu nih om. Dan pen inah hong honkhia zo loin, dan zuihna pen a sia hi loin, a hiang hotkhiat nadingah dan, Mosi dan pen zat theih loh, sihna ciang bek hi a. A hiang Pasian dan pen, Kha Siangtho pen ei sungah hong teng, a pualamah om hi nawn loin ei sungah hong teng ahih maninah tua inah zawhna hong pia. Tuninah tulaitaka tua Pentecost ni-a i gen thupi pen ahih leh Kha Siangtho amah a kiphal mite tungah Topa inah na lamdang semin, na lamdang sem toto hi ci. Tua tuninah i gen noppi pen hi. Leitung pianzawh Pentecost ni-inah Mosi pen mual tungah kahto in Pasian kiangah va om hi. Ni 40 zan 40 pen an ne lo, tui dawn lo a om hi. Pasian omna ah an nek kul lo hi. Pasian om lohna ah an nek ding khawng kizong pah hi. A hiang Pasian omna, Pasian ompihna in vak ei ve mah. Kha Siangtho hong kipiak ni-in zong, Pentecost ni-in zong, Kha Siangtho nuntakna a nei peuhpeuh inah, tuninah ei nuntakna ciatah zong Topa inah a thakin eima nek ding khop maw, eima nuntakpih ding khop Topa ei-ah hong dim cihna om hi. Amaute Pasian tawh dim uh hi. Kha Siangtho tawh dim uh hi cih thei a, Pasian tawh dim uh hi cih thei. Mi 120-te. Tunin i nuntakna tua Pasian Kha pen i kihon bang zelinah aman na sem a, na hong sem toto lai ding hi. Kha Siangtho pen lim thumin hong kilak hi. Hih ka gen ma-inah Judah tenah Pentecost ni-inah bang laibu pen sim uh hiam cihleh Ruth laibu sim teitei uh hi. Bang hanga Ruth laibu sim uh hiam cihleh, khatna ah Ruth laibu pen buh atna tam ahi ve. Naomi le Ruth pen Jerusalem, Bethlehem hong tun kik laitakin barley at laitak hi kici ciat hi. Tua zawh ciangin a lian nihna Ruth pen Boaz i lo khawhna laka pai a, a lian thumna zong tua lo khawhna munah Boaz tawh hong kimu in Boaz kiangah va giak a, Boaz kiangah kei na nasem numei pen hong tan in, redeem me, hong tankhia in, zi bangin hong lei in a ci hi. A lian lina zi bangin nei a, David pa pianna suak a, tua ciang David piang hi cih tan Ruth bu ah kigelh hi. Lai Siangtho siamten a et uh ciang, Judah Lai Siangtho siamten, historian ten a gen uh ciang bang gen uh hiam cihleh, David pen Pentecost ni a piang hi ci uh ei ve ua. Kumpi David pen Pentecost ni a piang hi. An lak, barley lak beita, wheat lak ding kipat ni a, tua Pentecost ni, ni khat bek kizang penah Kumpi David piang hi ci. Tunin tua bang hanga hong zep lut ka hiam cihleh, Judate a dingin hih Pentecost pen lungdamna, Kumpi David pian, kum David khang, khanggui hong kipatna hi ci. Kha Siangtho tun ni-inah khatna huih, huihpi bang, a nihna mei bang, a thumna lei bang ci. Tua tomcikcik geninah hong zo ninginah, khatna huih banginah ci. I Lai Siangtho ah huih a kizatna tampi om hi. Ezekiel 37na pen ah Pasian in ah Ezekiel pen guh lompi kiangah dingsak a, tun nang tua guhte kiangah thu gen in a cih ciangin, tua guhte kiangah a gen tak ciangin ah huih hong nungin, tua huih in ah tua guhte pen mihing bangin a guh a tang hong kizom in ah, mihing bangin hong dingin galkap do thei ding tampi hong ding hi ci. Tunin Pasian huih i cih pen Kha Siangtho hi. Tua in ah ei gal do thei dingin, Setan gam do thei dingin, thungetna tawh do thei dingin, khukdinna tawh do thei dingin Topa in ah hong zang, nuntakna hong pia, huih pen power. Hiah zong gen khin ning in ah, banga ei mite tenna, Lincoln, Nebraska ah ka va pai un ah, papi khat in ah, Sia Pau, kei ka sep pen maw, lamdang mahmah ci. A bang sem na hia leh ka cih leh, a upa pa uh hi. Aman ah kei hih truck bawlna maw, truck bawlnapi ah tua truck a kilh nadingte, a zawl sik lianpipite a kilh nadingte a vut vang a pang ka hi ci ve. A bang a vut vang na hia cih leh, tui tawh kivut vang hi ci mawk hi ve. A lamdandan tui tha tawh. Tui pen a khauh a khauh a, a kap ciang, tua sik lianpipi pen vang ziahziah hi ci mawk hi. En bel tui khawng huih i cih khawng, tua i huih zat pen a nuam hun bek a i zat hi na. Tornado hong pai le bel, hong dam pai o cihcih kul le kilawm maw. Lamdang mahmah hi huih zong. Nuntakna pia hi tham. A hiang a power hat mahmah hi ve huih khawng. Lamdang mahmah. Tuni in ah Kha Siangtho hong tun taktak ciangin ah, huihpi mut banga hong kimut tak ciang, 120te tungah a bang a kibang ciatin tang ciat. Peter a tam deuh, hua numei khat a tawm deuh cih zong om lo, kibang ciatin tung. Tua Topa Jesu in Nicodemus kiangah, mi bangci a suak kik ding hiam a cih ciang, Topa Jesu in, huih hong nung pen koi a pai ding, koi pan hong pai cih na thei kei hi. Kha Siangtho pen nang uk theih hi lo a, na Kha Siangtho pen na kiphal nak le hong mut lel ding hi ci ve. Tunin zong na nuntakna uah keu na kisak leh, i inn lam buaina ciatin i veka hong zuksak, i nuntakna tampi hong laksak. Smartphone nei khempeuh in na et masak uh inn lam thu vive mah hi kha ding in ah, zankim zankhang ah zong tua teng mah buaipih i hih leh zong, tunin Topa hehpihna mah, Pasian mah in ah hong tha hong piak kei leh, i sanggam Meiteite khawng bang a muh a muhdah, Meitei pau nasan bazar khawng za leng zong gal pau a za ding hi zen thei ve, lamdang mahmah. Tua Pasian Kha mah in ei nuntakna hong, leitung thu in hong hulsak hanhan e, a hiang Pasian Kha mah in hong nomsak, hong nosuaksak, hong limcisak, hong gahsak, tua huih tawh kibang hi. A nihna, mei tawh kibang. Mei a kuang, Pasian in ah Mosi kiangah a kuang thei in na kilak a, Israelte tungah zong sunin mei bangin, zanin meikuang bangin light na pia hi ve. Pasian pen vak hi, tang hi. Pasian in khuavak hi. "I am the light of the world," ci Jesu in. Tuni-in ah le vak i cih ciangin, mei i cih ciangin siangsak, hal siang maw, cleanses. Tua ciangin lumna pia. Tua bek hi loin mei i cih pen kilawh thei. Khat a om leh a dang zong lawh thei. Mi khat in Kha Siangtho mei a na tan nak leh, revival khawng tung i cihte hang, revival pen mi kim tung a na tung khol lo in ah, mi hoih taka nupi bangzah hiam, papi bangzah hiam in tua Kha nuntakna i tan nak leh i fellowship khawng lum zo ei ve. I vekin tang kim leng bel nuam ve. A iang a tang, tua a tangte a kikoppih hi zen hi ve a lamdandan. A hang bel mei banga kipeh thei ahih man, ong lawh thei ahih man, tua ahih maninah tuate inah tampi ei ah thahatna hong pia. Tua bek hi loin mei pen vanglian mahmah, tha nei mahmah. Digboi a petrol tawhna, lakkhiatna nidanga ka va pai leh, a sung cininah engineer-te khatin hong tonpih in, bang na en nuam a ci. Ken bel, a rif banga petrol pen nong khaihkhiat uh bang lawh na hi uh hiam cih lak khawng tawm ka thei nuam hi ci. A machine zat uh, tua banga a refinery laka a zatte uh, tua a gentehnan mombati, candle pen a hoih lo pen tam a tam hong paikhia ei ve tua khawng. A gentehnan vanlenga zat, ei gari a i thun dinga i zat, tua ciang kerosene cih khawng, tua ciang tua candle khawng, tua danin category tampi om e. A hiang tua a halna pen ei ve. Degree, a degree a teh cianga 1350 pan 5000 tan kikal khawngah susiang uh hi ve aw. A sat ding dan en 100 cianga zong tui sosaka, amau 2500 pan 3000, 4000, tua banga sa vilvel zang ei ve. Pawlkhat ten Pasian inah hell khawng Pasian inah mi teng a hal nading bawl zo kenteh ci mikmek maw? Tua the black hole kici, science student ten thei nu cin, tua vantunga the black hole kici pen, hih i leitang pen tua the black hole inah hup ahi ve na, hih space ah na tampi. Tua a hup zungzung thei, tua pen bangah i leitang pen lut leh i mit a nin themkhat lut tawh kibang bek hi ci ve, a neu dan i leitang. A hup ding pen na tam a nek zawh ding dan. Tuninah Pasian in meikuang bangin na kilak a, tua bek hi loinah lei bangin, lei banga kilak ahih maninah pau dang pau thei pah hi ve uh. Peter-te khawng mi pau dang zang thei hi ngei lo ding uh hi. Galilee pau bek hi a thei uh. Judate Jerusalem a ten zong a awkaih panin nang Galilee mi na hi na ci thei ei ve uh. A hang bel a awkaih, a gamzilin na tuam hi mai thei. Ahi zong Peter maw, ahih kei leh Philip maw, John maw, kua maw in, tua ni-a mi 120 ten Kha Siangtho hong tantak uh ciang namdangte pau in pau hi ci ve. Na mat ding uh, pau theih loh cih pen Korin khak 12, khak khatna a lian 12na le 14 a om in, tua pen hi lo ahi, tua i gen pen. Nungzuite in a tan masak uh pau pen namdangte pau, pau ziahziah. Tua hi ve. Tua pen kha nasepna hi. Tua kha nasepna pen bang dinga pausak hiam cih leh a thupitna uh kilat nading hi lo. Pasian in a tunsak lungdamna thu, gospel thu a gen theih nadingun pau dang siamsak ei ve. Tua hangin Babel a pau kikhen pen, Babel a pau khat zangte pau tampi hong kisuah pen, Pentecost ni-in ah Kha Siangtho hong tun tak ciangin pau teng buai lo ei ve. Tua hanga Lai Siangtho siampa khat in ah Babel mawhna, Babel a buaina pen Pentecost ni-in Pasian in a damsak ta ci. Khatvei in ah Nu Dim Zam Lun, le a lawmte ka inn uah nitak a nong ne uh hi. Amah numei Zamnu kici pen doctorate degree zong a ngah khin khat. Mangpau in, Sappau in ah laibu hoih tak khat gelh a, a neu a kipat a Pasian a dinga English a thugen theih ding thu na ngen ngen ei ve mah. Topa, pau hong siamsak in, gospel thu nuamtaka ka gen theih nang ci-a thu a na ngetnget pen Kawlgam pan America tungin, tua a pasal tawh hua Texas ah om uh in, amau tua global prayer cih khat pan uh in, amau Mangpau a thu gen lel lai ve uh. Hih nu pen tua zah a a pau theih nading pen Pasian piak ei ve tua. Amah kisin, tua bel kisin mah inteh. A hiang Pasian piak ei ve. Tua hanga Pentecost ni-a Pasian in a piak tua pau siamna pen tua Zamnu bangin a laibu ah zong gelh e. Class 5 ka hih panin Pasian in ah ka lungtangah ni khat ni ciang Mangpau tawh, Mikang pau tawh thu gen thei leng cih bang, hua pek a ka neu lai pan thu ka na ngen hi ci. Tu nong tangtung ta ci maw. Tuni nute naute ka zawhna, Topa in ah hih lai-a Peter-te thugen a ngaikhia pen 15 nationals ahi ve. Gam 15 ten. Gam 15 ten pau 15 na za hi ve uh. Tua hi ve tua ni-a Pentecost ni a lamdanna. Ei Zosuante pen i pau i awkaih tawmtawm bek a kibang lo hi in, ei a pen buaihuai lo. Pentecost zazen ngai lote hi hang a maw. A hiang thakhat thu in kei bang Greek pau khawng hong pau ziahziah mawk leng. Ahih kei leh Kerala-te pau khawng lei lop thei ngei lo ding pen lop ziahziah mawk leng a lamdangpi ei ve. Tua pen Pasian in ah Babel guallelhna pen a zawh nangin Kha Siangtho in ah lei bangin mite tung ciatah tun hi. Hih thu tawh zo ni in ah, hih lai zong ka gen ngei hiam? A.W. Tozer in ah bang gen hiam cih leh, thupi mahmah hi, ama gen khat. Aman ah Kha Siangtho pen tuni in ah kilakhia leh, Kha Siangtho ei kiangah om kei vat ta leh, i sep ngei 95% kisem veve ding a, a difference kithei lo ding hi ci ve. Kha Siangtho om kei cih lam zong thei lo ding. Biakinn kikhawm ni ei, worship nei ni ei, thu gen ni ei, thu ngen ni ei, i cih teng mah lum letlet thei lai veve ding hi tuak e. Ahi zong ci ve man. Early church pen, New Testament church, Peter-te hun lai, sawltak Paul-te hun lai in ah Kha Siangtho pen kilakhia leh, a sep ngei uh 95% sem nawn lo ding hi ci. Nga bekbek. Tuni-a i tuahkhak, i nuntakna, Pasian in hong lok, mei hong hal, i nuntakna mei-a hal a, hal siangtho dingin, i tuah taktak inn le lo tan lianga hong hal ahi zong, i lungtangah Topa na hong halna, Pasian loin bangmah hi lo hi dan, Kha Siangtho loin bangmah sem thei lo, mihing khat i ta nangawn Jesu upna pia thei lo i hih dan phawk in ah, tuni in a thak in ah Pasian kiangah thungetkhopna khatvei nei khawm lai leng ci hang in.